Ema ida mate iha asidente tráfegu ne'ebé akontese iha loron finadu. Komandu Tránzitu Munisípiu Dili, Inspetór Polísia Domingos Sarmento Gama, hato'o lia hirak ne'e relasiona ho asidente ne'ebé akontese iha kapitál Dili, iha selebrasaun loron finadu ne'ebé monu iha loron 2 fulan Novembru ne'e. Tuir Inspetór Domingos Gama, asidente ne'ebé akontese iha área Caicoli, kruzamentu Palácio das Cinzas, hamate sidadaun ida ho naran Domingos Flo Soares. Iha asidente ida maka akontese iha ohin, iha 10 horas liu minutu 20 hanesan ne'e, iha hela área Caicoli ninian, iha loos kruzamentu be Palácio das Cinzas nian ne'e. Parte kareta husi diresaun RTTL nian, atu ba diresaun Balide nian. Derrepente to'o iha kruzamentu ne'e, ita-nia motorista ida halai sai husi área Caicoli mai, mai xoke loos iha kareta ninia klaran. Kareta nia klaran, entaun kondutór ne'e mós hakfodak, entaun kondutór kareta ne'e la biban, hanesan be la iha ona be konsentrasaun hodi asegura ninia be halai, entaun nia ba rosta iha komunidade balu be hela iha Caicoli ne'e ninian, be moru sira-ne'ebá mós kuaze monu hotu, xoke moru sira-ne'e i até ba to'o iha komunidade sira-nia kareta balu mós dehan sira tuir informasaun husi ita-nia investigadór sira dehan katak komunidade sira hela ne'ebá mós balu ninia kareta mós dehan konsege xoke aat hotu. Tuir informasaun husi Komandu Tránzitu, motór ne'ebé matebian Domingos kondús la'ós matebian nian, maibé antes ne'e matebian empresta, hodi uza atu tula família ba misa finadu nian. Tuir informasaun mós husi testemuña hanesan motór na'in, mai informa katak motór ne'e la'ós matebian ninian, motór ne'e ninia kolega ida ninian, komu kolega sira kolega di'ak, la hatene tuir informasaun katak komesa horisehik sira hemu lanu, entaun ida ka motór na'in ne'e lanu todan, nia fila uluk. Entaun ida be nia kolega ida ohin uza motór be asidente lakon vida ne'e, katak nia husu nia motór para ohin dehan katak atu tula família sira atu ba misa. Mas derrepente nia ohin rona dehan katak nia kolega ne'e xoke, entaun nia mai konfirma, nia hanesan sasin, entaun foti nia deklarasaun mós. Asidente ne'e akontese wainhira kareta ho marka Nissan kór mean, sapa matríkula 26.933, husi diresaun RTTL nian atu ba Balide, no derrepente motór Honda ho sapa matríkula K-016, ne'ebé matebian Domingos kondús husi diresaun Caicoli no xoke kareta refere. Asidente ne'e PNTL sei haruka ba Ministériu Públiku no kontinua ba tribunál hodi buka lia-loos. Aleinde ne'e, Inspetór Polísia Tránzitu ne'e mós nafatin aviza ba motorista sira ne'ebé utiliza transporte no motorizada atu kuidadu an no tenke uza kapasete wainhira halo movimentu, nune'e bele asegura vida. Marito da Costa, João Carlos, GMN.